külma närvi ja jääge meiega. No. Külma kartlikud televaated. Karastage ennast. Siis ei tule teil ka suguhaigusi. Näiteks. Sinna kõrval või? Ei, siit ülevalt näed, on siit fikseeri. Võrno ärkab üles, siit teab. See paneb sellist muna sulle. Mitu päeva ei taha süüa. Ja tuleb järgi. Tüdrukud. Võtame natuke neid. Kui viga. Siin veel pooled ära vist. Mõne mehe raha olen ära kaotanud. Kas see käib nagu selle filmi juurde? Oh jah, saab 4 krooni. Ei ole. Miinus 4! Oh jah, see on miinus 4! No mis te nüüd selle pärast nüüd siia hakkasite tulema? Palun mu miinus 4 kätse! Proovad teie sibulad ja värgid on ka... Miinus 4! Siis ma pean allkirja kannama, et ma olen miinus nii kätte. Ja ära võetud. Proua sibulat peal maas on, sest muidu ma nii vähe saaks. Mina ei jäänud mängin laia lehte, ma olen ainukene, kelle on raha veel. Ja mu raha summa aina suurene. See on see, kui ei ole kapitalistikud ühiskonnas üles kasvanud. Ja laske raha panna liikuma, see raha panna kasvama. Raha elab, eks ole. Teistele kõrrast saavad miinuses palka, eks ole. Ja mul on kui hea tunne, mängida laia lehte. Nüüd kohalikus postkontoris on kõikidel tädidel teada, et kes on siin naputanud kõvasti. Riist saab kõige vähem, et mina ka mitte, aga mul on suitsukõrre, et riist sa ei suitseta ka. Mul on kõik need, ma ei joo kohvi. No ei, ma joon viina, aga teab praegu ei joo, praegu ei suitseta. Kuidas siis öö möödus? Magades. Kas te kontrollisite nagu need korstna ka üle enne või? Kas seda hirmu ei ole? Kõle, kui ta oleks nässus on, ma oleks juba surnud olnud, nii et selles mõttes on kontrollit. Seda hirmu, et midagi taht põlema läheb kuskil või midagi sellest asja? Mis mõttes taht põlema? No, sa elab kuskil kuradil linnamajas. Korsten on, lõõrid on puhastamata. Ei ole, see on korralik maja, mine vaata, see on nii korras. See on korralik. Ei, see on Tarkovski puhast praegu, mis siit tuleb. Vaata. Nii. See verran tundi järjest. Kolmanda päeva hommik. Jälle. Tere! Meil on nüüd teile selline väike uudis, et paluksime teid kõike väiksele jalutuskäikule ja ees ootab nii-öelda esimene üllatus. Vahi, üllatus? Jaa, see on hea üllatus. Ma polksid küll läbi. Tõesti üllatus, et on maha langenud. Siin teine oli veel püstunud. Tere!
Lindfri. Jaa. Tere, Peeter. Hannes olen mina. Jaa, ma olen teleks. Ma olen siin ka teleks näinud. Oi! Tere, Volk mina. Meil on kaks esimest tähti on samas. Jaa, Mart. Tere. Tere. Nii. Nii, nüüd siis üllatus. Kohtusid siin metsa all nii-öelda Jürgensonide esiisa, eelkäija, härra Voitka ja siis praeguse hetke Jürgensonid. Nüüd on teil võimalus küsida tema käes siis kõike, mis probleemid on teil tekkinud seoses ellujäämisega ja toimetulekul. Meil ei ole mingit probleeme. Aga kuidas omal? No jah, ei ole tasa ja targu ikka. Kuidas vennas elab? Ega vennase kõppane viga, enam vähem. Aga no millal ta välja last seda ei tea just täpselt. Aga kas, miks sa ei saa lasta välja? Ta on ju seal psüko. Ah, selles? Ja millal tekis see esimene niisugune mõte, et sitte kahet tulema välja, et aitab jamast? Kelle mõte see oli sinu? No tuli ikka vahetepeal küll. Vahetepeal oli kindlasti. Aga siis, kui me valitsusele kirjutasime, tähendab, et no siis oli vaatsime kindlamad, nagu väheks proovime kuidagi teist liinia aada või niimoodi. See on mõnes mõttes väga hea, et sinuga kokku saime, et meil on aktuaalne täna veepäev siin osadel inimest. Et mitu veepäev tiljutti on, olite sunnitud tegema seal? Aa, ei tähendab, veti on üldsegi vähe. Ei, ainult veepäev. Aa, kusagil kolm päeva tuli. Järjest, jah. Aga need oli tihedalt siis? No tähendab, et mitte just nii väga tihedalt ka kohe ei olnud, aga no ütleme alatoitluse all ikkagi on väga pikalt tähendab niimoodi, et no ütleme vähem sööt, väga vähe sööt tähendab. No mis sa ütleme, mis on väga vähe? No kui sa ikka saad ütleme kusagil pool vetsi leiba saata, ütleme siis ütleme leivaga ja siis ütleme natuke kartulat ja ütleme see lõpuks ikka kurnab su välja, kui liha ei saa näiteks ikka, et ükka ilma lihat elad inimene või niimoodi, lõpuks ikka muutus organism liiga nõrgaks. Aga kus te liha sa ütle? No poest pidi tostma ikka, vorsti ja diagrammi ja suukest. No kala ka muidugi suve. Poest käsid ikka ise, eks ju? Ikka, jah, ise ikka ja poes. Tõsi ka või? Jah, ikka, jah. Aga no see pilt... Kus te see raha saite? No raha ikka tuli, kus ta ka sai. Tuli võtta. Trükikoda töötas. Aga millest teie metsas rääkisite? Metsas või? Mis oli ikka räägid, pead vaatama, et kuidas sul toitu jätkub. Et vaitled? Jah. Aga te rääkisite sosinal või? Sosinal. Valju hära? Ei valju, kus sa selle kus seda ei tohi teha. Pelludad ja... Aga ütle sellist asja, kas te kunagi näiteks vennaga nii ka tegite, et olite kuskil mingisuguse asja valmis nii-öelda sepitsenud. Ja siis pärast tegite lihtsalt niimoodi... Yes! Või lõite niimoodi kätt kokku oma vahel, et siuke kihtvärk, et nüüd me panime ära vanad, laksad oma vahel. Ei, seda ei olnud. Lihtsalt vaikselt, vaata see kokku nii välja. Ma silma ka ei teinud oma vahel üldse või? Ei teinud. Te ei olnud üksteisele mingid hinnangud selles mõttes, et nii-öelda tiimitööle hinnangud vise endale. Et meeskonnatööle, et sina tegid midagi hästi. No natuke ütleme, kui mõda mõni asi ütleme, arvutas natuke, et võibolla kui midagi valesti läinud või niimoodi ütleme. Ülesanded olid nagu jagatud või kujunesid välja? Jah, niimoodi, jah. Et sina teed seda? Jah, see oli. Ma suutsume, et te kumbki ei ole. Ei, nüüd vanglas õpetaja, nüüd. Õpetas? Kes õpetas? Vangla õpetas. Ma olen istuma, no istuma ainult midagi teha, ei ole inimesel, ma olen istuma ja lõpuks. Tulid välja, et siis maha Ei, praegu ikka veel teen. Seda arvestust ei pidanud, et palju teil raha käes läbi käis. Tead, kui teil oli ka keskmine 50 krooni päevas kuskil? Ei usu, et nii korrata. Ei, nii palju küll ei saa tulla, sellepärast seda liiga palju. See oleks päris hästi elanud, tähendab niimoodi. Päris hästi, jah. Ei, nii palju küll ei tule, jah. Aga kas te riided ossite või saite? Ei, sait ikka saime tähendab. Aga kus te saite? Nööridi peal ja ribu. Jaa, elementaalne. Kuule, aga ütle see, et... Pestud ka ära, eks? Jaa, pestud ka ära. See... Aga naiste värk kuidas? No, naiste värk. Tuli metsa teile ette mõni punamütsike. Ütles, et tahtsin küll vanaemale kurke viia, aga näed, las need kurgid jäävad meile kahele. Seda sa ei lehtu. Ikka ei võinud riskida, ta annab juukest asjadega. Aigusi mõtled. Ei lapsi, pärast oleks lapsed ka metsa. Aga kinost ei käinud või? Jäi, käsime küll. Käsite ka? Jah, jah. Kelle laiad enam? Aga kuidas te läksid? Tähendab, siis kui oli pime saal juba, panite sisse pumpsi ja olitegi. Ja tavaliselt tahtis toodata küll niimoodi. Ja teistus põruti või niimoodi eraldi. Need ringvaadete kunagi ei näinud või? Ringvaadete, no kurati iga eriti naadi näitamise, väiksemates kinodes eriti ringvaadete.
jääb liiga meelde. Kui palju te olete teeninud selle pealt, et kasutatakse praegu teie nimesid, näiteks selle mingisugune voikade süütevedelik ja voikade viinade, mingit õlled ja mingit, mis iganes? Korra teie esialgu ei ole mitte midagi. Ei ole antud. Ma usun, et nad koguvad selle kokku sama korraga. Meil on nii ausad ärimehed. Kuule, aga ütle sellist asja, et noh, nii või naa, teil oli ju mingid haigused ikka võtsid võimust vahetu vajal või? Hammas ja grippe ta annab. Aga kuidas te saite sellega hakkama? Grippi pidid niisama välja põe. Hammastega. Aga hammas, noh, siis kohtis küüslauku ja panid hamba peale. Noh, toa käise põletab ja kaks valu korra, aga kokku saavad, siis tõmmab mõlemad välja. Mis tööd sa hakkad tegema üldse? Mis tööd või? Jah. Kurat, noh, esialgu peab vaatama, kas see filmiga siis saab asja või saada anda. Aga see film kestab, see lõpeb kahe kuu korra, mis siis? Kui me enne palume kaamera, kuule, kui me rülitame kaamera korraks välja, kas sa saad öelda mingit sellist asja, mida sa nendele filmitegijatele näiteks mitte kunagi ei ütle, mida te vennaga tegite? Seda ta ütle sulle ka. Ja no Anne, selle on nii usaldust, ära nägu hea. Viiks kõik ära. Et vaata, praegu on nii, et su vennas on see on aigemaes ravil. Et kas sa arvad, et see, et ta seal on sinu mõnest õige või mitte? Kas sa mingil hetkel ise näiteks, kui tema ka koos metsas oles, arvasid, et ta... See tähendab, et õige, ta niimoodi enam ei ole. Tähendab, et inimese vaata, kui sa ütleme natuke, tal ütleme nagu haigus välja õrrad, nagu lööb, eks ju. Ja kui teda hoida kinnises ruumides, on ütleme, see süveneb tegelikult haigus. See ei ole tegelikult õige, ta ei ole tähendab, et niimoodi keerab inimese päristuksi või niimoodi. Selle ajal, kui sina olid vangis, oli üks proua, kes oli, ma ei julge öelda, naiste vanusest ei räägita, aga ta oli küpse seas naisterahvas või küpse seas taam. Ja ta ütles, et ta armastab sind, noh, hullu pööra. Et ootab sind, kas või lõpuni ootab sind. Kas see oli tema kohta? See oli venna kohta. Venna kohta. See oli Aivari kohta. Sina oled jälle üksi või? Mina olen ikka, jah. Kui pulmi pead, siis teeme sulle oma poolt kingi. Me tuleme sul isameeks. Mina ja Tarmo. Peeter ka. Peeter, tuled ka või? Noh, kui te kutsute mind, te ei võta tavaliselt mind kaasa ju. Teil on oma tiil. See on praegu. See on kaamera, et... Ruudi ka kaasa või ei võta? See on kaamera, et ees praegu lubatud, et kui sina teed pulma, eks ju. Sa võid, kas... Sa oled mingit telefoni tead. Volt tuleb bändiga, ma arvan. Jah. Rosta, ei. Propeller. Propelleriga. Ilma rahata ja me kolmekesi teeme sulle pulma isalest. Me oleme siis juksed pulma, et kurraat. Maan musti. Mine või metsa tagasi te. Bändi pole vaja. Sa paned klaveri peal lihtsalt. Korts ja klavka. Meil üks marss on juba valmis mõeldud. Jah. Lõbus politseinik marss. Jah, sobiks. Ma kuidas te uut aastat vastu võtsite? Oli ka, et kell kaks pimpomm ja šampanja välja ja karuga kõll ja... Ei, seda päris ei olnud. Ei olnud, jah, seda ei olnud. Oli mingid sellised, ütleme, pidulikumaid momente, sünnipäevad või jõulud või... Tähendab, noh, ikka mõnikord, noh, kui oli võimalus, siis tahtsid ikka pidada, siuks kui mingi tähtaja või siuks. Väike naps. Ei, väiks naps või seda ei tahtnudki, tähendab, et relvat olid enda käes seda vaatsed, mine sa tea, kui liiga palju midagi paneb inimene, tähendab, kaota kontrolli ära enda üle. Ja ei mingit napsu terve ajaks. Ei, tähendab, niimoodi jah, ainult ütleme siis kurgu, kui kurk jäi haigeks jälle või niimoodi, siis imbutas lusikaga, võitsid kallasid, siis lusikaga imbutad kurk, et põletub ära tõmmas kurgust. A saate nii teha, et tuleb ilma suitsuta lõke, et välja ei paistab, siis mõlema. Tähendab, et siis peab natuke puu parem ilma kooret olema puud. Kõik on läbi mõelnud, Rais. Ma ei uskunud seda, Rais. Homme tuleb Siim Kallas ja lõpuks ütleb, kas ta võttis selle 10 miljoni või võttis. Või ikka ta üldse on meelde tulnud. See oli esimene, meid ei mäletagi, et 10 miljonit ära kadunud. Paneme korras kamerat seisima, las ma ütlen teile. Ma tegelikult... See tiba üle 10. Ei, see päris 10 ka ei olnud. Aga kuidas te näiteks talvel saite metsas olles niimoodi lõketa, et iga päev pidi ju sooja tegema endale? Et absoluutselt näha ei olnud näiteks lõkkasemeid või... Öösel tähendab tegid. Öösel on kütsid punklid. Siis hommikul oli kõik paik, kus peab olema. Hannes, kuule, las seda ise teed. Sinu teed me saame kogagi juua, et kui tema teeks nüüd teed, siis oleks põneva. Aga Ülo, ütle, kuidas su ema hakkama sai ja isa, kui teine vend aitas, jah? Tähendab, et... No lihtsalt maatööd on vaja teha, kodus kartulid panna. Aga meid on rohkem vendi ja meid on 7 venda. 7 ja on, jah. Aga ütle, Ülo, mis on kõige vastikum töö sinu mõelest? Aga töö või? Igasugune. Ükskõik, mis töödest, aga mis on kõige vastikum töö? Kõige vastikum.
kui kurat metsa järgi võtta, on muidugi pätsamine kõige paha, mida annab. See polegi nagu päris töö või on? Ei, no tähendab, et sa ei taha, tähendab võtta. Tähendab, muidugi ei taha, võtta, aga pead. No jah, see on sunnitud võtta. No võt, ma sain aru sellest. Kui kaua te ausad olite selles mõttes? kui kaua te selles mõttes olite täiesti ausad, et noh, ega te ei läinud metsa niimoodi, et hea küll, et noh, oleme me siin tund aega metsas ära olnud, et tavai, lähme kohe kuskile moosi varastama. Et kui kaua te kui kaua te niimoodi olite, et ühel hetkel tekis see mõte, et enam nagu tõesti hakkama, sealt nüüd on see vaesuse piir või noh, nii-öelda toimetuleku piir on ületatud, nüüd on vaja varastada. Et kui kaua te enne seda mingi, noh, nii-öelda niisama olite ausalt? No ausalt tähendab, et kui oleneb kõik sellest, ütleme, palju sul tagavaraks oli korjatud, tähendab niimoodi. Aga te, noh, ütleme, metsatingimustes, ütleme, et alati oli see endale viga, et lasid alati viimase nulli peale, tahtsid, lasid välja ära või. Ei tahtnud, nagu enne muidu oleks eeskirjade järgi pidanud juba minema varem, tahanud võtma ja tooma. Ja eeskirjade järgi, aga no näe, ei taha, tahanud. Lükkad viimase hetke peale edasi või niimoodi ja no see maksis palju kordi kätte ka või niimoodi. Kellelegi haiget ka tegid ikka päris või? Ei teinud haiget kohe, jah, haiget ei teinud. No ikka tahtsid inimese moodi asjad, ikka tahanud, kõik ikka terve nahaga ära saavad pääsevad. Osa viimsed teevad teistel haiget? Ei no see on jah juba jah, aga no ise ütles, arstid. Tänapäeval enam nii ei tee. Vanasti tegid väga. Tegid küll, no te olid ikka sadistid ja värks. Sadistid. Need olid kõik. Vaat need peaks praegu need natsi kurjategijatega ühte patta panema. Kõik stomatoloogid. Veneaegsed. Suure, ma ei saa aru, miks suure vambaarsti taga ei aja. Ja. Ta natsi taga ajab. Amba pesest pole tuttugi. Amba. Ambat pesite millegi? Ja, ei no ikka amba vastaga. See ikka võitsid ka kaasa alati hoisite. Selja kotis alati. Kas Veneajal oli raskem või Eestijal oli raskem metsas olla? Kumba aeg raskem oli? Eestijal on raskem oli. Miks? Tähendab, et sellepärast, no nüüd oli oma riik tekis, tähendab, et Veneajal oli võõras võim, tähendab võimul ja no siis on sul vabad käed rohkem, tähendab. Millal te teada saite, et Eesti on vaba? Ikka raadiost saime teada, kui raadiost juba. Aga siis on mõtled, et läheks välja? No siis oli plaan küll, jah, aga vaatasid, hakkasid ootama seda seadust, et ehk muudavad ümber, on ju, näiteks, mis okkupatsiooniseadus, need võetaks maha ära, tähendab, on ju. Aga seadusi midagi ei muudetud, jäeti kõik samaks. Aga mida sa päriselt nagu hinges kõige rohkem tegelikult kartsid seda, mille pärast sa sinna metsa läksid? See ei olnud sõjavägi, eks ju? Ei, no see oli, tähendab, sõjavägi ikka oli, tähendab. Seda ei tahtnud, ütleme, nendega, ütleme... No, sõjavägi on 2 aastat, aga sa olid metsas 14 aastat. No, tuli välja lõpuks, jah. Lõpuks tuli välja niimoodi. Ta pidi nii kaua olema, kui enam ei võeta. 27 ei võeta. Kui vana sa oled? Mina olen 32. Oleks võinud ülikooli. Siis oleks välja tundnud, oleks midagi. Ja siis oleks võinud ülikooli minna, mitte kuradi metsa. Mina näiteks läksin ülikooli. Ja ei pidanud metsa minema. Ja sa, oled sa parem siis või? Jah, vastu pidi. No, vaata. Aga ma ei ole kurat nööri pealt pesu varastanud. No, see ongi minu ja Ülo Voitka vaheres. Aga sa vihkad hambaarstades? Ei vihka. Sa ütlesid, et suurem võiks neid tagada. Kelle sõnad need olid? Minu sõnad, aga ma ütlesin, et suurem... Ei see, olnud, et ma olen, minu sõnad olid. Ei, aga ma olen nagu nõus, ma ütlesin, et ma olen nõus. Ja suurem võiks saada neid sellepärast taga, et ta mingit tegevust oleks. Muidu, aga miks hambaarst ei salli? Sest nad ei salli ka mind, see on selline vastastikune viha. Ei, ma ei ütleks. Ma olen mitmed hambaarste tunnen, kes ütlevad, kõige rohkem, kes meile meeldib, on Hannes Võrno. Tuleks ta meile, küll me teeksime talle uut ja vana, tähendab hambaid selles mõttes, uusi ja vanu hambaid. Aga mul on oma hambaarstult terve elu peaaegu. Noh, peaaegu. Vähemalt selle aja, kui mul on hambad suus olnud, on olnud mul kogu hambaarst. Nimi? Enda oma. Nimi? Enda oma. Enda oma. Aga nüüd paneme siia lõkke peale. Jah. Aga loom ei tapnud? Ei tapnud, jah. Oli, jah, kuigi jah, oleks ütleme, loomade peal üle läinud, ütleme, siis oleks ütleme, jah, toit on see ikka kohe tugevam kohe olnud. Koos nii hakkanud loomi kõik meie liha võtma niimoodi, jah. Loomade peal üle läinud. No siis jah, näljapäevi ei ole, siis on. Aga ma nüüd ei saanud aru see, et üldse ei küttinud, ütleme, loomi. Kas see oli, ma ei saanud, on mingi põhimõtteline asi või leidsid, et see ei ole praktiline või? Ei, mitte praktiline, vaid see on liikselt, noh, ei olnud kunagi eriti nagu looma tapnud ka ja ühesõnaga. Ta oli nagu ikkagi võõras asi natuke, no, ja siis samal ajal kahju ka loomadest annud. Aga mis asi on selline, mis ütleme, okei, need miinused ja see ebamugavus, kõik, mis sa oled seal aastate jooksul siin kannatanud, aga mis, mingi selline positiivne asi, mis see 14 aastat kaas on toonud, on midagi sellist, mis... Tähendab, et on ikka, tähendab, et suu on ikka on ühesõnaga meheks teinud ikka siuke elu, tähendab, et sa oled ikka ühesõnaga raskustega harjundu ja niimoodi, et sa oled mingi pisi asjade pärast ei hakka virisema, tähendab, mis teistel võtab tõesti, et ütleme, juuksid püsti mõni pisi asja või, aga no endale see ei ole mis rooiga külm.
Mõtlesin pikemalt. Aga äkki, tähendab, kas sellist asja ei tekinud kunagi, et hakkasin mõtlema, et mida aeg läks edasi, et kurat, et äkki ma ei saagi kunagi seda metsast välja. Tuligi teega, jah, tekiski see lootus, et tunned annab peale, et annab peale. Et jäängi. Jah, ongi täpselt, jah. Valitsusele ka ära kirjutus, et annab, siis kunagi vastasid, annab, et tulge ja vaata, mis saab, eks siis näha on. Doktor Võrno, kas me tohime teie kannule ajanud? Ei tohi. Te olete lihtsalt selline, jah? Te olete kuradi vastutustundetud mehed, Reski. Te olete metsa jalutuskäigule ja võtta isegi kruusi kaasa, Reski. Teed on kanged mehed tegema. Tule nüüd, võta need. Kalla, me ei vali sult ära, kui sa nii käitud, ma võtan... Nii, täna Võrnod mina ei vali. Just nimelt. Sa rikkusid mul juba hommikul tuju ära. Kes tahab võtta nii kruusi? See on katki praegu. Ei vähe. Korra teed supsti. Hästi arvan, palgul jah, natuke laa. Lõunasupp. Kompott. Teist saada. Kus ta on? Ei ole kuum. Ei ole. Aga no vähemalt nii palju kuum on, et võtab nii sul kui mul tati lahti kohe. No, küll, aitäh. Aga tuled meile ka nüüd külla või? No, mul ei ole midagi. Mul on ütlen, et poti. Ei, sama kumki. Kule ka, sa siin elad. Mul on kohe kaheksa. Ei ole. Aga sa tead, see on vaitad praegu. VCS on teisi. Mis sinu kaadet teeks praegu ütle? Käsin. Enam käib, kui me siia tulime, käsid enam siinma. Elasid sinu? Ei elanud, ei elanud. Aga mis sa olid, neile nagu mingi konsultant? Ma vaatasin jah, et kuidas ikka hakkama saati. Aga kas nad saavad hakkama, selles mõttes? Jah, et kõik maja enam... Kõrvalda pesunäärid üle. Aga mis sa arvad praegu, lõi mu laudlinna looa peal üks näed? No miks hakkama ikka saab tannab, see on kui vihma peal ei tule. On väga külm ka ei ole. Noh, vajad rohkem. Aga et oleks pannud metsa ja mitte 50 krooni päevas anda või? Jah, no siis oleks võinud veel vähem natuke anda jah. Ja siis vaata, siis avad õige meki õige tunda tähendab, et mis on tõeline niimoodi. On mis siin viga antaks maja kätte ela on. Püha müristus. See on siin lausa luksus. Võtta meeldis, et sa ei lubastud. Jah, lubastud, sul lubastud. Pole meheks, jah. Kõik head sulle. Jah, teile ka. Jah, okei. Põrna maale. Jah, põrna maale. Maal kui siis.